Palju õnne, Piret! Aitäh! See oli vist esimene kord, kui sa siin Kõrvemaal võistlemas käisid. Täpselt nii, andmed on täiesti õiged. Kuidas see rada on? Arvestades seda, millised on lumeolud olnud nii Eestis kui väga igal pool mujal maailmas tegelikult, siis rada oli täiesti sõidetav, ütleme nii, et korraldajad olid kindlasti teinud oma parima. Kui palju sa oled selle aastal üldse suuskadele saanud? Mina olen isiklikult ikka, ütleme, septembri lõpust juba suusatanud. Kus kohas? Esimene mäestiku laager oli meil Ramsaus, Austrias ja sealt edasi Sveits ja Põhja-Soome. Aga mis nüüd edasi? See oli vist esimene maraton üldse Eestimaa pinnal, et seda puhku tuli võit. Mis edasi? Kus järgmine start on? Järgmised startid teema Skandinaavia karikaetappidel Norras ja siis Eestis Otapäel ja siis juba maailma karika sarjas. Aga need Eesti maratonid, Estoloppeti sarja maraton, Tartu maraton, mis nendest saab? Kui treeningplaani sobitub, siis miks mitte, et kindlasti on nad väga hea treeninguna võimalik võtta. Aga mis järgmisel aastal? Kavatsed nüüd meeldivad traditsiooni jätkata ja järgmisel aastal ka siin suusamaratoni stardis näeb või äkki juba miks mitte kevad jooksul ja nelikküritusest üldse osa võtta, mis siin Kõrvemaal ju toimub? Miks mitte, nagu ma juba ennist ütlesin, et kui treeningplaani sobitub, siis tegelikult on ju toredad üritused ja atmosfäär on siin väga hea, et igal juhul kui võimalik on, siis olen kohal. No igal juhul jõudu ja palju õnne veelkord. Jah, aitäh! Tõuka, tõuka, libise! Tulge mõnusale talisündmusele! 25. jaanuaril toimub RMK Kõrvemaa suusamaraton. Lastele lastesõidud. Vaata lähemalt jooks.ee. Tule metsa spordi mõnuga! RMK Kõrvemaa suusamaraton.